Esto es mi trabajo. Parece fácil, pero tiene su grado de riesgo. Quizás sí es pesado madrugar todos los días para ir a trabajar. Pero me gusta, me encanta, me apasiona lo que hago. Además es lo que nos da de comer a mí y a mi familia. Con orgullo digo, amo mi trabajo. Con orgullo digo, amo mi trabajo.